Resi yadnya sira kaki. Ritatkala punika Ida Resi Yadnya mangandika, sapasira sih maka sujatinnyane, inggihan tapakan titiang sujati. Ada panyarikan tutur. Sapasira kasujatiannyane sang sane kicen pitutur utawi piteket indik yadnya puniki. Iya.